Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Вӑрмар районӗнчи Шӑхальсем 4 ҫул хут ҫинчи ҫулпа ҫӳренӗ. Халӗ те ӑна ял ҫыннисем валли ҫул-йӗр саракансем мар, ҫӗр ӗҫченӗсем туса панӑ. Ӗҫ-пуҫ 200 пин тенке яхӑн кайса ларнӑ. Тимӗр урхамах иртсе тухайми ҫул-йӗр кун-ҫулӗпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Шӑхаль ялӗ пысӑк. 28 урамра 900 яхӑн ҫын пурӑнать. Кирек епле ыйтӑва та кунта халӑхпа татса пама хӑнӑхнӑ. Анчах та вӗсене хӑйсене кӑҫалтан ҫак 47 миллион тенке ларнӑ каҫма ҫул уйӑрма пуҫланӑ. Ивановпа Николаев урамӗсене ҫыхӑнтарма хывнӑ кӗпер куҫ умӗнчех арканса пырать. Ҫитменнине тата Вӑрмара кӑларакан вӗрсе хӑпартнӑ пек каҫма ҫывӑхри ҫурт-йӗре ишӗлессипе хӑмсарать. Раҫҫей халӑх хастарӗсемпе эпир ун патне тепре таврӑнӑпӑр-ха. Хальлӗхе паллашӑр, 2013 ҫултах 199 пин тенкӗ ҫӑтса янӑ Чапаев урамӗнчи ҫул. Ӑна 4 ҫул каяллах кирпӗч арканчӑкӗпе сарса тухмалла пулнӑ. Анчах та... Кӗркунне ҫывхарса пынӑ май подрядчикӑн кирпӗчне известковый щебень пулмарӗ. Вара эпир решили материал поменять. Вӑл привез хӑйӑрлӑ, чуллӑ песчано-гравийный смесь килчӗ. Кӗркунне ҫитсен, если эпир туман пулсан, хӗллене кӗрсе кайнӑ пулсан, то эпир исполнение контракта ҫукчӗ и укҫасем бы пиртен илсе кайчӗҫ пирӗн бюджетран, и тепӗр ҫул ҫав укҫана пире памаҫҫӗ. Панӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курайман. Анчах та темле майпа районта ирттернӗ аукциона выляса илнӗ подрядчик Владимир Иванов фермер нумай шутласа тӑман. Халӑх фрончӗн хастарӗсем калашле, ҫул сармалли йывӑр пусӑмлӑ техникӑпа тикӗслес вырӑнне ял хуҫалӑх ӗҫченӗ 300 метр ҫула чылай ансатрах янтӑланӑ. Хӗрлӗ пылчӑк сарса пачӗҫ. Вот вара пирӗн те ҫанта виҫҫӗмӗш кил кунта аякра мар виле пулчӗ ун чухне. Ҫав вилле пытарма тухнӑ чухне ишсе тухмалла мар, аран-аран илсе тухрӗҫ. Вун виҫҫӗмӗш ҫулта ҫак ҫула ӗнтӗ пирӗн ҫула питӗ хӑвӑрт сарса пӗтерчӗҫ. Где-то пӗр 5-6 сехет хушшинче шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр-шӑкӑр машинсем килчӗҫ, тухрӗҫ хӑварчӗҫ и тикӗслерӗҫ ӗнтӗ ҫулне. Вот эпир ӗнтӗ чӑнах та ҫула кун пек ҫул пулма пултарайманнине пӗлсе ӗнтӗ жаловаться турӑмӑр. Народный фронтсем патне тухрӑмӑр эпир, ҫырусем ҫырнӑ пулнӑ ун чухне. Вырӑнти тӳре-шара мӑшкӑлне чӑтайманран-ши Чапаев Хӗрлӗ Ҫар командир ячӗпе хисепленекен урам кӗтмен ҫӗртен хӗрелсе ларнине Шӑхальсем лайӑх астӑваҫҫӗ. Сарнӑ хыҫҫӑнах ӗнтӗ ҫӳле вӑл тӑмпа хутӑшла пулнӑ пулсан йӗркеллӗ ҫӑмӑл машинӑсем кӗрсе тухма йывӑр пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та машинӑсем ҫак кӗтесрех ларчӗҫ пулчӗҫ, ҫуран ҫӳреме пулчӗ. Садике ӑсатмалӑх чухне те хамӑр ҫинче ӑсатрӑмӑр ачасене ҫӗклесе. Чи тӗлӗнмелле документсем тӑрӑх кунта 2 хут та ҫул сарнӑ. 2013-мӗшсӗр пуҫне 2015-мӗш ҫулта. Анчах та халӑх евитне тӗрӗслеме килнӗ Раҫҫей халӑх хастарӗсене хывӑхпа уталаймӑн. Ку ӳкерчӗксенче эпир 2016-мӗш ҫулта пулнӑ тӑрӑх кунта курма пулать. Чулсем ҫук, хӑйӑр ҫук. Ҫул варрипе сармаҫҫӗ. Айккипе, хӳме ҫынсен хӳме ҫуммипе сараҫҫӗ. Ҫакӑнта пирӗн Краснов Раиса текен гражданка ӗнтӗ тухса каланӑ тет главана ӗнтӗ. Мӗн тесе, мӗншӗн ҫавӑн пек пирӗн ҫумран саратӑр тесе, ҫул вӗт-ха вӑл варрипе тесе. Эп кунта основа тунӑ, ҫавӑнпа ҫакӑнта сарап тесе каларӗ, ответ пачӗ тет. Тӑван ял халӑхне ҫак таранччен пӗр хурапа ҫырлахтарса пурӑннисен малашне урӑхлараххисем хатӗрлемелле пулӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ Следстви комитетне ҫыру хатӗрлет. Халь ҫак ҫула пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫулпа ҫӑмӑл машинӑсем ҫӳреме пултараҫҫӗ. Анчах та эпир ыйтнипе йӗрке хуралҫисем ҫак ҫула тепӗр хут тӗпчесе пӑхаҫҫӗ. Гравипе хӑйӑр хутӑшӗ 4 ҫул талккӑшӗнче айккинелле сапаланса пӗтнине кура мар, ик эрне каялла ҫак вак чултан сарнӑ ҫул паян пурне те тивӗҫтерет. Ҫавӑнпа Шӑхальсен нуши терчӗ вӗҫленет. Малашне вӗсен хӗрлӗ тӑмпа пылчӑк ӑшӗнче ҫӑрӑлма тӳр килмӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Шупашкарта халӑхсем хушшинчи 11-мӗш кинофестиваль пырать. Ытти ҫулсенчи пекех унта тӗрлӗ ҫӗршыври кино ӑстисен ӗҫӗсемпе пӗрлех Раҫҫей регионӗсенчи студисем ӳкернӗ картинӑсене те кӑтартӗҫ. Тӗп парнесемшӗн конкурсра 24 фильм тупӑшӗ. Кино уявӗ тунтикун каҫхине Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Шупашкарта кино юратаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене вара фестиваль тӳрисен ертӳҫи Александр Прошкин режиссер каларӗ. Унӑн 53-мӗш ҫулхи «Сивӗ ҫу кунӗсем» картинипе фестивале уҫрӗҫ те. Шупашкарти кинофестиваль пысӑк проката кӑларман фильмсемпе паллаштарӗ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑрринчи, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Улатӑрти кинотеатрсенче вун-вун мероприяти иртмелле. Кӑмӑл тӑвакансем конкурса кӗнӗ киносене яланхиллех тӳлевсӗр курма пултарӗҫ. Кино уявӗн ҫӗнтерӳҫисем ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗмлетӳ каҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Кинофестиваль пирки тӗплӗнрех хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Ен кино ӑстисен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Цыпленков пулӗ. Паллӑ чӑваш ӑсчахӗ, профессорӗ, чӑвашсен пӗрремӗш хаҫатне Хыпара пуҫарса яраканӗ Николай Васильевич Никольский ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ тӗпчевҫе, вӗрентӳҫе халалласа ун тӑван кӗтесӗнче Муркаш районӗнчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ҫак кунах Купӑрля ялӗнче пурӑнакансемпе хӑнасем пысӑк уява пуҫтарӑнчӗҫ. Муркаш районӗнчи Купӑрля ялӗ ҫулсеренех ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче хӑнасемпе тулать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, паллӑ ентеше, тӗпчевҫе, вӗрентӳҫе сума суса Муркаш районне чылайӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулнӑ. Конференцире тухса калаҫакансем Никольскин пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе Николай Васильевич чӑваш халӑх историне, культурине, йӑли-йӗркине, тӗнне тӗпчесе 250 томлӑ ӗҫ хатӗрлеме пултарнӑ. Хыпар хаҫата никӗслени те сумлӑ Никольский ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑл хаҫатӑн малтанхи 22 номерӗн редакторӗ пулнӑ. Чӑвашлӑха малалла аталантарассипе чӑваш чӗлхине упрасси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланнӑ. Халӗ те ҫаплах. Ҫавӑнпа та Николай Васильевич Никольскийӗн пархатарӗ халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухмасса палӑртрӗҫ пӗр шухӑшлӑ пулса Купӑрля ялне килекенсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Пил Тымарлан. Ҫак кунсенче Чӑваш Енри нумай вӗренӳ заведенийӗсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрӗ. Ачасемшӗн савӑнӑҫпа пӗрлех питӗ яваплӑ тапхӑр халӗ экзаменсене хатӗрленмелле. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем вара яланах диплом ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. 37 ҫул каялла 35-мӗш номерлӗ шкул никӗсӗнче пуҫласа янӑ вӗренӳ заведенийӗ Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗсем, Чӑваш Енри шкул ертӳҫисен семинарӗсем, тӗрлӗ шайри мастер-классем ирттернипе паллӑ. Кунти купӑсҫӑсемпе баянистсен «Фортуна» ансамблӗ республикипех чапа тухнӑ. Ачасем ӳнер шкулӗнче юрӑ-кӗвӗ, ӳнер, ташӑ ӑсталӑхӗ, театр, пӗтӗмӗшле эстетика уйрӑмӗсенче хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ачисем программа шкулта ӑнӑҫлӑ ӗҫлени тӳрех куҫа курӑнать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫеҫ 604 ача пӗтӗм тӗнчери ҫичӗ, пӗтӗм Раҫҫейри ултӑ, регионсем хушшинчи пилӗк, республикӑри 13, хулари 13 конкурс-фестивальте лауреатсем пулса тӑнӑ. Нумай ачан ятне Раҫҫей пуласлӑхӗ пултаруллӑ ачасем энциклопедие те кӗртнӗ. 20 вӗренекен Чӑваш Республики тата хула администраци пуҫлӑхӗсен стипендийӗсене тивӗҫнӗ. Ҫакӑ, паллах, вӗрентекенсен тивӗҫӗ те. Ачасен ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн кунта 30 преподаватель ырми-канми тӑрӑшать. Юлашки пилӗк ҫулта вӗсем ятарлӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 2013-мӗш ҫултан Раҫҫей Федерацийӗн Министерство культурин 998-мӗш приказӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти пӗрремӗш искусство шкулӗ професси умӗнхи пӗтӗмӗшле вӗрентӳ программипе вӗрентме тытӑнчӗ. Пирӗн шкулта 870 ача вӗренет. Вӗсенчен 435 ача ҫак приказпа килӗшӳллӗ вӗренет. Ҫак программӑпа ӳнер уйрӑмне пӗтерекен 32 ача паян комисси членӗсене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Акӑ, Шупашкарти 23-мӗш номерлӗ шкултан кунта ҫӳрекен Валерия Давыдова хӗллехи вылявҫӑсем ӳкернӗ. Мӗнле ӗҫпе экзамене тухатӑн? Хӗллехи вылявҫӑсемпе триптих тухатӑп. Вот хӑвӑн ӗҫӳ пирки кӗскен каласа пар-ха. Вӑл ман хӗллехи вылявҫӑсем ҫинчен. Мӗншӗн тесессӗн кама ыйтмас, мӗнле вӑхӑт вӗсем юратаҫҫӗ. Пурте калаҫҫӗ ҫулла. Хӗллене каламаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян театр уйрӑмне ҫӳрекенсем те экзамен тытрӗҫ. Ҫамрӑк артистсем Владимир Сологубӑн «Ырӑ чӗререн инкек» водевильне лартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫӗртмен пиллӗкмӗшӗнче Йӑлӑмра Ҫамрӑксен хули форум пуҫланать. Халь унта каяс текенсене ҫыраҫҫӗ. Кӑҫал форум Атӑл леш енче Буревестник кану базинче вуннӑмӗш хут иртӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫу кунӗсем ҫитсенех Атӑл леш ене вӗренӳ форумӗ иртнине хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал форума пӗр пине яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑран ҫеҫ мар, ҫумри регионсенчен те. Ҫамрӑксем форума вӑхӑта ахаль ирттерме килмеҫҫӗ. Нумайӑшӗ унта хутшӑнма маларах хатӗрленме пуҫлать, тӗрлӗ проектсем шухӑшласа кӑларать. Вӗсем валли форумра ултӑ пултарулӑх лапамӗ ӗҫлет. Услам, ыркӑмӑллӑх, Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗ, масс-медиа, студентсен хӑйтытӑмлӑхӗ, тавралӑха аталантарасси. Ҫамрӑксем ултӑ уйрӑмран пӗрне суйласа илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни кун ӑсталӑх класӗсем, ӑмӑртусем, ташӑ конкурсӗсем иртӗҫ. Спорта килӗштерекенсем те айккинче юлмӗҫ. Вӗсем валли тӗрлӗ уҫӑ спорт лаптӑксем туса лартрӗҫ. Яланхи пекех ҫамрӑксем палаткӑсенче пурӑнӗҫ. Ҫамрӑксен хули форум ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пырӗ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче унта кайма регистраци вӗҫленет. Ӗлкӗрес текенсен заявкӑсене форумӑн электронлӑ ещӗкӗ ҫине ярса памалла. Кнеҫсемпе патшасен тапхӑрӗнчен паянхи кун таран Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Анатолий Силовӑн «Турӑ тата этем» куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх художникӗ 80 ҫула ҫитнине халалланӑ. Си Цзиньпин, Владимир Путин, Дональд Трамп. Тӗнче лидерӗсен сӑнарӗсем юнашар тӑраҫҫӗ. Пурне те вӗсене Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ Анатолий Силов ҫырнӑ. Ҫӗршыв ертӳҫисенче аваллӑха, паянхи кун сӑнарлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне уҫса панӑ. Ӗҫсен ярӑмне курава уҫиччен ҫеҫ вӗҫленӗ. Пӗтӗмпе юбилей куравӗнче юлашки вунӑ ҫулхи ӗҫсене пухнӑ вӑл. Кунта Руҫ кнеҫӗсемпе патшасем, патриархсем, тӗрлӗ ҫӗршыв ертӳҫисем, политиксем, камӑн кӑна сӑн ҫук. Ҫакӑн пек паллӑ художниксем пурри вӑл пирӗн историне тӗпчени тата та вӑл ҫӳллӗ шая ҫӗклетет. Ҫавӑнпа калас килет, сывлӑх ӑна, телей, нумай ҫул малашне те ҫакӑн пек пирӗн историне тата нумай ҫул тӑсса пулӑшса пытӑр тесе калас килет. Портретсем ӑсталама пуҫличчен Анатолий Силов урӑх енпе ӗҫленӗ, ытларах абстрактлӑ картинӑсем ҫырнӑ. Хӑй ӗмӗрӗнче 2000 яхӑн ӗҫ пухӑннӑ. Паянхи кун чӑваш ӳнерҫин пултарулӑхӗпе 71 ҫӗршывра курса киленме май пур. 30 картина тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи музейӗнче упранать. Сӑнарсен хӑйне евӗрлӗхне ӑнланма ӳнерҫӗ ҫичӗ юта ҫитсе тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе паллашнӑ. Украинӑра, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче, Алжирта, Мароккӑра, ӑҫта кӑна ӗҫлесе курман пулӗ вӑл. Тӗнче ӳнерҫисен ҫӗнӗ эра академийӗн ертӳҫи, ЮНЕСКО культура институчӗн профессорӗ, Европа, Ази гуманитари академийӗн, нумай ҫӗршыври ӳнер канашӗсен пайташӗ паянхи кун та тар тӑкса ӗҫлет. Кӗҫех Анатолий Силов Китай ҫӗршывне черетлӗ куравпа тухса каять. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Александр Петров, Борис Андреев. Перекет банкӗ хӑйӗн клиенчӗсене ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарать. Тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Ҫӗнӗ машина туянас тетӗр-и, хваттер юсамалла е тинӗс хӗррине канма каймалла? Сирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме Перекет банкӗ пулӑшӗ. Банк потребитель кредичӗн тавӑрса памалли процент виҫине чакарнӑ. Кредит калӑпӑшӗ мӗн чухлӗ пысӑкрах, унӑн процент виҫи ҫавӑн чухлӗ пӗчӗкрех. Ҫак йӗркепе банк 300 пинрен пуҫласа 3 миллион тенкӗ таран кивҫен парать. Ӗҫ укҫине Перекет банкӗ урлӑ илекенсем валли ятарлӑ сӗнӳ те пур. Халӗ кредит 18 ҫул тултарнисене те параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха виҫӗ майпа илме май пур. Первое – это прийти в офис Сбербанка. Пӗрремӗшӗ, Перекет банкӗн уйрӑмне килмелле те суту-илӳ менеджерӗнчен пулӑшу ыйтмалла. Иккӗмӗшӗ, эсир хӑвӑр предприятири ятарлӑ менеджер патне пыма пултаратӑр. Виҫҫӗмӗшӗ, килте диван ҫинче ларса Перекет банкне онлайн мелӗпе заявка пама пултаратӑр. Банк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, халӗ ҫынсем ытларах онлайн мелӗпе ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет, кӑтарту та кӗске вӑхӑтра паллӑ. Перекет банкӗ тепӗр ҫӑмӑллӑх та сӗнет. Пысӑк процентпа илнӗ потребитель кредичӗн виҫине палӑрмаллах чакарма пулать. Унсӑр пуҫне икӗ-виҫӗ кредита пӗр чӑмӑра пуҫтарма та май пур. Ҫулталӑкри кредит виҫи 11 тулли те 5 10-мӗш процентпа танлашать. Объединить можно до пяти кредитов. Пилӗк кредит таран пӗрлештерме юрать. Ӑна виҫӗ уйӑхран пуҫласа ҫичӗ ҫулччен парса татмалла. Пӗтӗмӗшле сумма 3 миллион тенкӗрен иртмелле мар. Чылай чухне ҫынсем Перекет банкӗн кредитне рефинансировани меслечӗпе ҫӑмӑллатма пулнине пӗлесшӗн. Ку пулӑшупа ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа усӑ курма пулать. Енчен те сирӗн урӑх банкра е Перекет банкӗнче пысӑк процент виҫипе кредит пур пулсан, вӗсене пӗрлештерсе пӗр парӑм кӑна хӑварма пултаратӑр. Рефинансировани уйӑхсеренхи тӳлеве 15% таран чакарма май парать. Перекет банкӗ сӗнекен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса ҫемье бюджетне перекетлӗр.